नमस्कार जय जगन्नाथ इंद्रजन स्वागत करुच्ची तर गोटे नुआ भिडियो को सकाल सकाल उठी नित्य कर्म सारी ठाकुर पूजा करी आम आज बाहरी गोटे नुआ जगह बुलिया बरगड़ डिस्ट्रिक्ट बारबखरा गोटे बढ़िया सौंदर्य प्राकृतिक सौंदर्य भरा गोटे पहाड़ सकाल उपमा तरकारी खाई आम आउ क्या संगे मो अति प्रिय बापा बड़ा दादा संगे बुली जाइलु बारबखरा आसतु मो सहित जोड़ुंतु प्रकृतिर अपूर्व सौंदर्य को देखु लाइक शेयर सब्सक्राइब। प्रथम आम जा पहुँच जाइलु बारबखरा पाखर थिबा वीर सुरेंद्र साय स्मारक नुआ नुआ ओपनिंग होता बढ़िया रेस्टोरेंट आ भीतर आंबियंस बहुत बढ़िया थिला आ खाଇବା भी बहुत बढ़िया दीपर आपन पाइजिबे सादा मिल माछ मिल मात्र 150 रु 200 टका भितर आ टेस्ट भी बहुत बढ़िया थिला ताकर भीतर आंबियंस टाइम देखंतु भीतर आंबियंस टी बढ़िया थिला आ वीर सुरेंद्र साय समस्त दिन तथ्यावली उपलब्ध होइतला। वीर सुरेंद्र साय 1809 मसीहा जनवरी मास 23 तारिख संबलपुर राजवंशर खिंडा अंचल जन्मग्रहण करते। सुरेंद्र साय 7 भाई और गोटे भौणी से ज्येष्ठ संबलपुर राजा महाराज साय अपुत्रिक थिबारु पौष संतान ग्रहण पर मन बढ़ाई एथिपाई से 2 जन को मनोनीत करते सुरेंद्र साय एवं संबलपुर राजवंशर झारसुगुड़ा अंशर गोविंद सिंह। तेबे पौष्यपुत्र पौष्य संतान ग्रहण औपचारिकता पूर्ण हेबा ही 11th hour, people fail to pass the test. Holding on everything in my soul. If you call me in the night, I will ask you every time. Can you breathe me? In another life, I'm feeling colder than your light. But tonight, I feel it's time to override the tale. I gotta pick you up, rewind. You wicked word that crushed my mind. You put me on the line. I'm burning, run away, that's all you do. And I've got enough of you. Silence felt to get me through, bring harmony for you. Together where this pain has got to go, I've got to grow. Can you breathe with me? At the 11th hour, people fail to pass the test. Holding out for a last chance, the heart to relapse. One more light to take me, and I hope that you won't try. 'Cause I don't wanna know if I get out. If you call me in the night, I won't instant goodbye. You won't breathe with me. In another life, I'm feeling colder than your light. But tonight, I feel it's time.
ଚାଲି ଚାଲି ଆସିଥିଲେ ଦେଖିବାକୁ ପାହାଡ଼ ଦେଖନ୍ତୁ ଚାରିପାଖ ଦୃଶ୍ୟ ଅପୂର୍ବ ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ ଆଗରେ You don't cry, you're not strong enough to care. Getting lost in my own pain, not in the game. One more dance to see me. I've been hoping we could try not to lie alone tonight. I will never have the life you stole. Now I'm keeping everything in my soul. If you call me in the night, I will ask you every time, can you breathe with me? In another life, I'm feeling colder than your light. But tonight, I feel it's time to override the tempo. I gotta pick you up, rewind. You wicked word that crushed my mind. You put me on the line. I'm burning, run away, that's all you do. ପ୍ରାୟ ଏଇ ସୁରେନ୍ଦ୍ର ସାହି ଭିତରେ ଦେଇ ଯାଉଥିଲେ ଆଉ ସମର କଳା କୋଉଠି ଶିଖଉଥିଲେ? ଏଇ ବାରବଖରା ରହୁଥିଲେ କି? ଏଇଠି ସଭା କରୁଥିଲି। ଏଇଠି ସଭା କରୁଥିଲେ। ଆଉ ବାରବଖରା ଯୋଉ ମୁଣ୍ଡକଟି ଯା ନାଁଟା କାହିଁ ଦିଆଯାଇଛି କି? ସେଇଟା ମୁଣ୍ଡକଟିଟା ନାଁଟା ତାମାନେ ଯେତେବେଳେ ତାମାନେ ଛୁଆଙ୍କୁ ଟିକେ ଇଂରେଜମାନେ ଗଲେ ପଚରାଲେ ହଁ ଏ ବାଟେ ସୁରେନ୍ଦ୍ର ସାହେବ ଦେଇଛେ କେଁ ବୋଲିକି ହଁ ବୋଲେ ସେ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଦେଖି ବୋଲା ହଁ ନାଇଁ ଦେଖି ବୋଲା ବେଲେ ତାର ମୁଣ୍ଡ କାଟିଦେଲି ଆଚ୍ଛା ସେଥିଲାଗି ତାର ନାଁ ହେଲା ମୁଣ୍ଡକଟି ନାଇଁ ବାରବଖରା ଆଉ ସମର ଧରା କାହିଁ ଲେଇଛି କି? ସମର କଳା ସମର ଧରା ଶିଖଉଥିଲେ ହଁ ହଁ ଏଇ ବାରବଖରା ଏଇଠି ରହୁଥିଲେ ନା? ଆଉ ସୁରେନ୍ଦ୍ର ସାହି ଗାଁଟା କୋଉଟା କରଲା? ନାଇଁ ନାଇଁ ଆଉ ଖିନ୍ଦା ନା ହଁ କୋଉଠି ସେଇଟା କି? ସେଟା ସମ୍ବଲପୁର ଖିନ୍ଦା ଏଇଠି ରହୁଥିଲେ ଆସିକି ଯିବା ଆସିବା ରହୁଥିଲି ଆଚ୍ଛା ଆଚ୍ଛା ଇଂରେଜମାନଙ୍କୁ ଦମନ କରବାର ଲାଗି ଏଠି ରହୁଥିଲେ ସେ ଦେବ୍ରିଗଡ଼ ହଁ ଦେବ୍ରିଗଡ଼ ଟାଞ୍ଚୁରୀ। ଆପଣ ଏଠି କେତେ ଦିନ ରହିଲେଣି ଯେ? ଆପଣ ଏଠି କେତେ ଦିନ ରହିଲେଣି? ଆମେ ତ ଛୋଟ ଦିନରୁ ଯା ଆସ କରୁଛୁ ଯାହା ଆସ କରୁଛୁ ନାଇଁ? ଏଠି ପୂଜା କେବେ ହୁଏ? ପୂଜାଟା ଆମର ମକର ସଂକ୍ରାନ୍ତିଟା ମେଳ ପଡ଼େ ମକର ସଂକ୍ରାନ୍ତି ନାଇଁ ନା? ଆଉ ସବୁଦିନ ସବୁ ସଂକ୍ରାନ୍ତିରେ ଏଠି ପୂଜା ହୁଏ। ସବୁ ସଂକ୍ରାନ୍ତିରେ ଏଠି ପୂଜା ହୁଏ। ଠାକୁର କ'ଣ ଅଛନ୍ତି? ଏଇଟା ଅଷ୍ଟଋଷି ଅଷ୍ଟଋଷି ନାଇଁ? ଏଠି ତାମାନେ ସୁରେନ୍ଦ୍ର ସେ ହିଁ ମକର ସଂକ୍ରାନ୍ତି But tonight, I feel it's time to override the tempo. I gotta pick you up, rewind. You wicked word that crushed my mind. You put me on the line. I'm burning, run away, that's all you do. And I've got enough of you. The silence felt to get me through, bring harmony for you. Together where this pain has got to go, I've got to grow. Can you pray for me? At the 11th hour, people fail to pass the test. Holding out for a last chance, the heart to relapse. One more light to take me, and I hope they won't try. 'Cause I don't wanna know if I get out. If you call me in the night, I wanna hear say goodbye. You won't breathe with me. In another life, I'm feeling colder than your light. But tonight, I feel it's
'cause I don't wanna know if I